Borjan APHLC candidate Martina Katharpiaphan truck kate warabang phuatum khai ka ching hona joini sang lapen tangka kerap kapajordam Vosi ka chiklo ni phai clear ni adapor phai sir kep malom sangtia truck kate warabang phuatum APHLC song aphan aning ke the ke do jok karbi khe aphan kelaikom asong bu aning ke the jok bang phokep so se tangka maha chirung pen chipengsi ahem thikupan palidamsi sang lapen tangka tame kera pajodam lo MSC kili kithudun Martina Katharpidami ningkang sampen sangti truck kate warabang phuatuma phan kachuru pajirponlo lapen lamchak setami chipi ponlo mojong si MSC kilik haidet pulote karbia khe kisung lapen alangtum kisung alongki kai kheta cherap chitu dunji pusi ningjepon Drivers Association penhera di tasinori tuma phastami churulo pini rani itum khaya kisung kini kichinia jo independence non APHLC itum kiduk det a party kiduk det a candidate nang itum chinisi nang itum kini stami kini ke om edet kini stami nang itum stami an kachong dat pen tilong kisung atangka pen stami nang itum chirung pen si pini labang swak kilik anong kachapati dunjia stami nang itum stami na icherap tu na ichitudu na po stami churolo ningaklong pen si churolo la pen ning ansu sisi bomlo je kini non ke ilitum ara atum stami itum inglong aso tum stami ame prantan lo ilitum inglong aso tum stami khay long riak parman kacherai kom ja ke anu tin stami aning arlo aning ke hamru tanglo mo pen kulo jai ka tharsa la pen angtong inti ka tharsa la pen central committee atum an kini 6 schedule alam ke pachita kini ajo ini jo pini karbiang long long la ko anara atum jo national party phan kini reject si no na bang ke along ke rat atum anta APHLC na si kini chira chitu nulo chipa ok dun si ke ong lo di lasi laki isi kini sen ang hek lo si ni bang ke matha kon lo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live